betaeng jalanin hidup di perantauan, dari kulilan satpam, jadi penyiar, membutuhkan ukir, makajang sube kerasean. Ulian seleg, deweke mas sekolah, astung kare presiden, makin sampun sarjana. Nasib melah, nyerengin dewek tiang, nejani pegawai kantoran. Yening semengan penganggor rapi, anak ngorahang pegawai kantoran. Yening sanjane dati petani, tambahlan arit dati pesikepan. Ape jaga gine, sinje perlu gengsi, ane penting demen selain ngejalani. Selek, deweke mas sekolah, astung kare presiden, makin sampun sarjana. Nasibe melah, ngerengin dewek tiang, nejani pegawai kantoran. Yening